Changsatai nisoenggipa sakantikon Salgro Salaramni kobolna rimchaksoa, da·o sulsul kobolrangko parakatenga. Garo Hills Autonomous District Council-o kam ka·enggipa Non-Gazetted Employee Association-ni pilak member-rangko Principal Secretary konta 72-ni gisepo lekka seachi aganchakja ong·ode, kam oniko ra·galgen ine July 30 tariko show cause notice on·aniko NGEA raken jegalataha. GHADC-ni Principal Secretary-ni NGEA Executive Body ba member-rangko action ra·na ka·mikkenatengon, NGEA-ni member-rang bil gnanggipa authority-rangni ge·etgipa COVID-ni niamrangko ja·rikja ine an·tangni gisiko chanchie, GHADC-o kam ka·giparangni man·kugijagipa dormaharangko chu·gimik on·china dabiani gimin NGEA-ni dilgiparang aro executive member-rangna show cause notice on·e sinjetaniara ra·chakna amgijani ong·a ine NGEA parakataha. Ia show cause notice-ko on·aniara GHADC-o kam ka·giparang aro NGEA-ni dilgiparang bang·a dingtang dingtang issue-rang aro uamangni man·kugijagipa bilsigni jasnini dormaharangko chu·gimik matchote on·china dabiani gimisa sinjetaniko on·ate ka·mikkenataha ine janapataha. NGEA-ni member-rang District Administration-ni je COVID-ni niamrangko donahachim, ua niamrang aro ge·etaniko chingaba namnika aro ra·chaka, indiba chinga Principal Secretary-ni kam ka·giparang aro NGEA-ni member-rangko kam oniko ra·galna ka·mikkenataniko raken jegala ine Johnny Arengh parakataha. Garoland State Movement Committee Hub News aro uni Editor Chief-ni kamko raken jegalataha. Manderang Freedom of Press-o pangchake koborrangko an·tangni ska gita tarie chapa ka·enga ine GSMC matnangaha. Hub News ong·gijagipa koborrangko aro an·tangni gisikni kattarangko on·dape tol·e kobor tarie chapa ka·aniko Yellow Journalism ine agana. Re·anggipa July jani 24 tariko Hub News Garo Hills a·jani NGO-rangni gisepo dal·batgipa GSMC dolni kosako tol·e matnange koborrangko chapa ka·aha. Hub News GSMC dolko political party ine janapaha. Aro chingni member saksako dolni bimungo tol·e domki on·e manderangoniko tangka gildrae ra·enga. Aro bang·a niam grigipa kamrangko doltangni bimungo pangchake ka·enga. Unbaksana manderangni gamjinko so·e galanioba jak donga ine manderangna parakataha. Ia ong·gijagipa koborrangko manderangna aganprakaniko chinga raken jegala. Aro chingni dolni bimungko nosto ka·na joton ka·anisan ong·a ine GSMC HQ-ni co-chairman Barkarin Ch Marak aro Resubelpara GSMC Zone-ni co-chairman Jackie A Sangma songbatna uiataha. Ia koborni bidingo Barkarin Marak manderangni nachikkolona ong·gijagipa koborrangko sokataniara namen kragijagipa kam ong·a aro indake dakanichi dolni bimungko nosto ka·na joton ka·ani ong·a. Anga Hub News-ko mikkangchi darangkoba mikpakma nigija chong·motgipa koborrangkosa manderangna parakatchina aro Yellow Journalism-ko dakangpajachina mol·molna ska ine GSMC dilgiparang uiataha. COVID sabisi namsrangkujaengani gimin West Garo Hills a·jani District Magistrate Ram Singh August 1 tariko COVID-ni niamrangko name dake ja·rikchina ge·etaniko on·attaiaha. Indake West Garo Hills a·ja gimikon COVID sabisini giproroaniko champengatna containment measures-ko August 2 tarik pring 5 bajioni August 9 tarik pring 5 bajiona lockdown-ko ra·doattaiaha. District Administration-ni ge·etgimin gita Tura jolni mongsonggipa bajarrango ba urban jolrango nangchongmotgipa bosturangko palgipa dokanrang Sombaloni Sukrobalona salanti pring 8 bajioni attam 1 bajiona kulina man·gen. Indiba Mongolbar, Budbar aro Bristibar salo gari tarigiparang aro kam ka·gipa dokanrang pring 8 bajioni attam 1 bajiona kulina man·gen. Indiba gipin a·jarango salanti pring 8 bajioni attam 4 bajiona kulina gita man·gen ine parakataha. Indiba dokan dakgiparang gimikan COVID biji su·ani lekkarangko dokan mikkango tape donchina DC ge·etangaha. Ia lockdown-ni somoio solkari garirang dongimin gita odd aro even niamko ja·rike garirango re·rurana man·gen. Indiba autorang, maxi cab-rang asongchakna tarigimin biapo tik-tak manderangko gate salna nanggen. Aro gari salgipa an·tangni tika su·ani lekkako gari mikkango tape mesokna nanggen ine uiataha. Kangal cholgrirangni namgnina ma·mong solkarini ra·gate on·atgipa scheme-rangko kangal cholgrirang man·ama man·jaenga uko name sandie ra·na gitasa ua Meghalaya a·dokona re·baaha ine BJP-ni National General Secretary Arun Singh Shillong songjinmani BJP office-ona kobor ra·timgiparangna parakataha. Ma·mong solkarini scheme-rangko man·ama man·jaenga uko name am·sandina nanggen ine Singh parakataha. Meghalaya a·doko BJP dolko bilakbatatna gita gitaba ua a·dokni dilgiparang baksana agangrikna re·baaha ineba Singh aganaha. Ma·mong sorkarini ra·gate on·gipa dingtang dingtang scheme-rangko BJP dol manderangona aro mongsongbate kangal cholgrirangna sokate on·na kam ka·enga ine Turani BJP MDC Bernard N Marak parakataha. Marakni parakatani gitade PMAY aro PMGKAY-ni namgnirangko badita sak manderang man·aha uarangko ma·sina gita ua RTI-ko ka·aha. Indake ong·engon sorkarini on·atgipa scheme-rangko bang·a manderangan man·tokjaenga ine Marak matnangatenba sorkarini on·atenggipa scheme-rangko manderangona sokate on·na BJP dol kamko ka·angkugen ine parakataha. 2023 bilsini assembly election-oba BJP dol ia neng·nikanirangko jako ra·e susagen ineba Turani BJP MDC parakataha. Salgro salaram a·dokrangni gisepo melikrikijaniko dosanchide namatna man·jawa aro pilak political dolrangkon agan chanchirima niona ra·bana nanggen ine Robibar salo a·dokni opposition dolko dilgipa Mukul Sangma parakataha. A·dok damgnini simarango melikrikijanirangna BJP dolko matnangatengon ia melikrikijanirangko BJP dol namatna nangnikbebeenga ong·ode pilak political dolrang baksaba agangrikchengna nanggen ine Sangma aganaha. Ian dakgipa cholrangko ra·e BJP dol election-rango susana miksongenga ineba Sangma matnangataha. BJP National Secretary Arun Singh Sonibar salo Meghalaya a·dokona re·baenba Congress dol Meghalaya a·doko gitcham batranggipa dolsa ong·genchim ong·oba Rahul Gandhini dilmitingo chu·sokgipa ong·jaha aro ia Congress dol Meghalaya a·dokoni ta·raken bon·anggen ine parakataha. Congress dolni dilgiparang chu·sokgipa ong·jaha aro Rahul Gandhini dilanichi darangba Congress dolo ka·dongnan man·jaha. Uamang pangnan janggilchi bitinronga aro gimikkon jegalaniko dakronga. Gipin a·dokrango Congress dolni bon·anga gita Meghalaya a·dokoba ta·raken bon·anggen aro ia changde Meghalayao BJP-ni somoi ong·skagen ine Arun Singh aganangaha. Una agreba re·baenggipa 2023 bilsini general election-o Congress-ni chu·gimik biaprango BJP dol man·angskagen ine ka·donganiko parakangaha. BJP dol mingsa miksonganirangsan donga, ning·o maming dakgrikani dongja aro dolni manderang apsan ku·monge kam ka·enga ineba ua aganangaha. West Garo Hills a·jani police aro Ri Bhoi a·jani police bakrime am·sandianiko dakanichi Nongpoh Police Station-ni ning·o donggipa Umling sorok sepang joloniko IED boma gopretna jakkalgipa aro boma tariani bosturangko police-rang Robibar pringo man·aha. Unbaksana ua biaponiko saksa mandekoba gopretgipa bosturangni mamlao pangchake rim·aha. Re·anggipa July 23 tariko sakgni manderangko Turao rim·ani ja·mano sanditaianiko dakenba apsan dakgipa gopretani bosturangko man·piltaiaha ine Meghalaya Police parakataha. Ua sakgni manderangko rim·ani ja·mano uamangoniko sing·sandie ma·siani gitade gital bobil dolko bikotna aro Tura Dalu sorokoniko ma·sigijagipa manderangko rim·srukna miksongenganiko parakaha. Robibar salni 12:30 PM bajimango Daniel Marak bilsi 27 ong·gipa, jean Emre Rabhani depante ong·achim aro ua so·otako man·aha ine kobolko Bajengdoba police station-oniko kobolko man·soaha. Uko saoba uni Mendalo donggipa nokpanteoniko gitokko den·e so·otaha. Iani gimin police-rang sandianiko dakenga aro sigimin mandeko Mendi PHC-o post mortem ka·na gita watataha. Da·o potchipako man·gipa manderangko police-rang che·em che·em sandianiko dakenga. Haryana Karnal a·jani song damsao bilsi 32 ong·gipa me·apa bia ka·ani ja·mano uni jikgipa noksol baksa dengue dakani gimin gisik chakchojae Sonibar walo an·tangko kaisina skang uni derang sakgniko so·otaha ine police aganaha. Kaisigipa nokni manderangni aganani gitade uni jikgipa noksol baksa katangani ja·mano ua bilsi 3 aro bilsi 6 ong·gipa derang baksa dongengachim. Ua an·tangni derangko so·otani ja·man an·tangko kaisiskahachim. Ua an·tangko kaisina draona sokatani bidingo nokni manderang uni jikgipa mikchatangni gimin namnikgijaniko parake police-na lekka sedoaha. Lekkao janape seatani gitade uamangni bia ka·ani bilsi 8 ong·ahachim. Indiba uni jikgipa ja·mano noksol baksa dengue dakna a·bachengaha. Aro ua an·tangni segipa baksa derangko gale donangenba ua me·asa baksa June 25 tariko katangaha. Gitalgipa koborko niksona gita chingni website www.garoinshortnewsblogspot.com-chi napange nina gita man·gen. Mask-rangko ganbo, saksa sakgipin baksaoni chel·grike dongbo, jakrangko name su·srangbo, da·alsalni koborang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela.